Ce que vous allez voir, ça parle de notre rapport à la nature, mais aussi de notre rapport à la troupe, à ce qu'on est ensemble. Et c'est vraiment autour de ça qu'on a travaillé. C'est un peu la philosophie de la Maison Bleue, mais c'est vraiment la philosophie aussi de ce spectacle, de ce montage de texte qu'on a fait. Alors j'ai dit montage de texte, pourquoi? Parce que en première partie, vous allez avoir des textes qui ont été, pour certains, écrits par les personnes qui les disent. Donc le premier texte que vous allez entendre, c'est Yves, et c'est un texte qu'il a écrit. Puis vous allez entendre un autre texte écrit par Fabienne. Ensuite, c'est un texte de trio que Fanny a amené. Un texte de Supervielle qui va être dit par Stella. Et un texte de Georges Sand que vous allez avoir du mal à reconnaître de la façon dont Chris le dit. Voilà. Donc on a cette introduction-là avant d'avoir le grand morceau du texte du chef Seattle, qui est donc un texte dont je vous dis juste 2-3 mots maintenant et puis on en reparlera après. Donc c'est un texte qui a été écrit en 1854 par un grand chef indien qui faisait une réponse aux délégués du président des États-Unis qui venait acheter 1 millier d'hectares dans les territoires indiens. Et donc ce texte-là est un texte assez connu parce qu'il est devenu emblématique d'un discours de, on va dire, d'écologie avant l'heure. Mais je ne vous en dis pas plus, on verra ça après, j'aimerais bien qu'on en discute après. Donc pour l'instant, ce que je vous demande, c'est d'éteindre vos téléphones portables. Ça, c'est indispensable, parce que vraiment, sinon, c'est très dérangeant. Et ensuite, d'être confortablement installé pour prendre autant de plaisir que possible, et que nous, on en a eu à partager ces moments entre nous. Automne d'aujourd'hui, automne d'hier, arbre d'une idée, feuilles qui tombent, qui vont par terre, qui prendra soin de nous. Vous, nouvelle génération, automne d'hier, automne d'aujourd'hui. Je voudrais dire avec vous, humble petite patte d'antilope, ce que je ne puis penser sans vos petites béquilles. Je voudrais dire avec vous, muse au fourré du chat-tigre, aile d'oiseaux et vos plumes, et nageoires des poissons, ce qui sans vous resterait cherchant une expression. Rien ne me serait de trop, ni le bec de l'alouette, ni le souffle du taureau. J'ai besoin de tout le jeu de cartes des animaux. Il me faut le 10 de gris, le 4 de renard, et si je devais me taire, ce serait avec la force de vos silences unis, silence à griffes. À mufle, silence, à petits sabots. Le calme de l'instant me prend dans la tête. Je traverse les champs, habités par les fleurs. C'est comme une pluie de confettis de toutes les couleurs. La vie est un rêve, comme la nature. Le chant des oiseaux résonne à travers la cime des arbres. La nature est là, elle me prend. À travers cette nature, je sens que tout est neuf. C'est comme une symphonie, orchestrée par la cime des arbres. Caressée par la brise.
par le vombrissement des bourdons, par le clapotis de la truite, je n'existe plus. Je vis, je sens, j'écoute. Je deviens herbe parmi les herbes. Verte comme une chlorophylle. Rouge comme le sang des coquelicots. Je deviens pure comme l'eau, transparente comme le ciel. Je suis le soleil qui fait croître la plante. Je ne sens plus mon corps. Je suis adoptée par la nature, apprivoisée par sa beauté sauvage qui fait parler mon cœur. Assieds-toi près d'un vieux chêne et compare-le à la race humaine. L'oxygène et l'ombre qu'il t'amène. Mais de petits les coups de hache qu'il a fait. Lève la tête, regarde ses feuilles. Tu verras peut-être un écureuil. Il te regarde de tout son orgueil. Sa maison est là. Tu es sur le seuil. J'aimerais que pour tous les animaux, tu captes le message de mes mots. Car un lopin de terre, une tige de roseau, servira à la croissance de tes marmots. La nature est tout ce qu'on voit, tout ce qu'on veut, tout ce qu'on aime, tout ce qu'on sait, tout ce qu'on croit, tout ce qu'on sent en soi-même. Elle est belle quand on la voit, elle est bonne à celui qui l'aime. Elle est juste quand on y croit et qu'on la respecte en soi-même. Regarde le ciel, il te voit. Embrasse la terre, elle t'aime. La vérité, c'est ce qu'on croit en la nature, c'est toi-même. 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 Oh, toi-même. Toi-même, toi-même. Comment pouvez-vous acheter ou vendre le ciel, la chaleur de la terre? L'idée nous paraît étrange. Si nous ne possédons pas la fraîcheur de l'air et le miroitement de l'eau, comment pouvez-vous les acheter? Chaque parcelle de terre est sacrée pour mon peuple. Chaque aiguille de pin luisante. Chaque rive sableuse. Chaque lambeau de brume dans les bois sombres. Chaque clairière, chaque bourdonnement d'insectes. Pouf, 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 sont sacrés dans le souvenir et l'expérience de mon peuple. Le murmure de l'eau. La sève qui coule dans les arbres transporte le souvenir de l'homme rouge. Les morts des hommes blancs oublient le pays de leur naissance lorsqu'ils vont se promener parmi les étoiles. Nos morts n'oublient jamais cette terre magnifique, car elle est la mère de l'homme rouge. Nous sommes une partie de la terre. Elle fait partie de nous. Les fleurs parfumées sont nos sœurs. Le cerf, le cheval, le grand aigle, ce sont nos frères. Les crêtes rocheuses, les sucs dans les prés, la chaleur du poney et l'homme, tous appartiennent à la même famille. Aussi, lorsque le grand chef à Washington envoie dire qu'il veut acheter notre terre, demande-t-il beaucoup de nous. Le grand chef envoie dire qu'il nous réservera
un endroit afin que nous puissions vivre confortablement entre nous. Il sera notre père, nous serons ses enfants. Nous considérerons notre offre d'acheter d'autres terres. Je dirais même plus. Nous considérons donc votre offre d'acheter notre terre. Mais ce ne sera pas facile, car cette terre nous est sacrée. Cette eau scintillante qui coule dans les ruisseaux et les rivières n'est pas seulement de l'eau, mais aussi le sang de nos ancêtres. Si nous vous rendons de la terre, vous devez vous rappeler qu'elle est sacrée, et que chaque reflet spectral dans l'eau claire des lacs parle d'événements et de souvenirs de la vie de mon peuple. Le murmure de l'eau est la voix du père de mon père. Les rivières sont nos frères, elles étanchent notre soif. Les rivières portent nos canoës et nourrissent nos enfants. Si nous vous vendons notre terre, vous devez désormais vous rappeler et l'enseigner à vos enfants que les rivières sont les vôtres et les nôtres. Et vous devriez montrer pour les rivières la tendresse que vous montreriez pour un frère. Nous savons que l'homme blanc ne comprend pas nos mœurs. La terre n'est pas son ennemi. C'est pire. La terre n'est pas son frère. Et quand il l'a conquise, il va plus loin. Il abandonne la tombe de ses aïeux et cela ne le tracasse pas. Il enlève la terre à ses enfants et cela ne le tracasse pas. La tombe de ses aïeux et le patrimoine de ses enfants tombent dans l'oubli. Comme des choses à acheter, piller, vendre, comme les moutons ou les perles brillantes. Son appétit dévorera la terre, il ne laissera derrière lui qu'un désert. Je ne sais pas. Nos mœurs sont différentes des vôtres. La vue des villes fait mal aux yeux de l'homme rouge. Mais peut-être est-ce parce que l'homme rouge est un sauvage. Il ne comprend pas. Il n'y a pas d'endroit paisible dans les villes de l'homme blanc. Pas d'endroit où entendre se dérouler les feuilles au printemps, ou le froissement des ailes d'un insecte. Et peut-être est-ce parce que je suis un sauvage et ne comprends pas. Le vacarme semble seulement insulter les oreilles. Et quel intérêt y a-t-il à vivre si l'homme ne peut entendre le cri solitaire de l'emboulement ou les palabres des grenouilles au bord d'un étang la nuit? Je suis un homme rouge et ne comprends pas. Il sera notre père, nous serons ses enfants. Les dieux préfèrent le son doux du vent. C'est l'encens sur la face d'un étang. Et l'odeur du vent lui-même, lavé par la pluie de midi ou parfumé par l'automne qui monte.
précieux à l'homme rouge, car toutes choses partagent le même souffle. La bête, l'arbre, l'homme, ils partagent tous le même souffle. L'homme blanc ne semble pas remarquer l'air qu'il respire. Comme un homme qui met plusieurs jours à expirer, il est insensible à la puanteur. Mais si nous vous vendons notre terre, vous devez vous rappeler que l'air nous est précieux, que l'air partage son esprit avec tout ce qui fait vivre. Le vent qui a donné à notre grand-père son premier souffle a aussi reçu son dernier soupir. Si nous vous vendons notre terre, vous devez la tenir à part et la garder pour sacrée, comme un endroit où même l'homme blanc peut aller goûter le vent, adouci par les fleurs des prés. Nous considérerons donc votre offre d'acheter notre terre. Je dirais même plus. Nous considérons donc votre offre d'acheter notre terre, mais si nous décidons de l'accepter, j'y mettrai une condition. L'homme blanc devra traiter les bêtes de cette terre comme ses frères. Je suis un sauvage et je ne connais pas votre façon de vivre. J'ai vu un millier de bisons pourrissant sur la prairie, abandonnés par l'homme blanc qui les avait abattus d'un train qui passait. Je suis un sauvage et ne comprends pas comment le cheval de fer fumant peut être plus important que le bison que nous ne tuons que pour subsister. Tchou-tchou! Si toutes les bêtes disparaissaient, l'homme mourrait d'une grande solitude de l'esprit. Car ce qui arrive aux bêtes arrive bientôt à l'homme. Toutes choses se tiennent. Apprenez à vos enfants que le sol qu'ils foulent est fait des cendres de nos aïeux. Tout ce qui arrive à la terre arrive aux fils de la terre. Si les hommes crachent sur le sol, ils crachent sur eux-mêmes. Nous savons au moins ceci. La terre n'appartient pas à l'homme. L'homme appartient à la terre. Cela, nous le savons. Tout ce qui arrive à la terre arrive aux fils de la terre. Ce n'est pas l'homme qui a tissé la trame de la vie. Il en est seulement un fil. Tout ce qu'il fait à la trame, il le fait à lui-même. Même l'homme blanc dont le Dieu se promène et parle avec lui, comme deux amis ensemble, ne peut être dispensé de la destinée commune. Après tout, nous sommes peut-être frères. Nous verrons bien. Il y a une chose que l'homme blanc découvrira peut-être un jour. C'est que nous avons le même Dieu. Il se peut que vous pensiez maintenant le posséder comme vous voulez posséder notre terre, mais vous ne le pouvez pas. Il est le Dieu de l'homme, et sa pitié est égale pour l'homme rouge et pour l'homme blanc. Cette terre lui est précieuse. Et nuire à la terre, c'est accabler de mépris son créateur. Les blancs aussi disparaîtront. Peut-être plus tôt que toutes les autres tribus. Contaminez votre lit et vous suffoquerez une nuit dans vos propres détritus. Quand vous mourrez, vous brillerez avec éclat, ardent de la puissance du Dieu qui vous a porté sur cette terre et qui, par quelques desseins particuliers,
vous a fait dominer cette terre et dominer l'homme rouge. Cette destinée est un mystère pour nous, car nous ne comprenons pas, lorsque les bisons sont tous massacrés, les chevaux sauvages domptés, les coins secrets de la forêt chargés de fumée de beaucoup d'hommes, et la vue des fleurs en pleine colline, ternie par des fils qui chantent. Où est le hallier? Disparu! Où est l'aigle? Disparu! La fin de la vie est le début de la survivance.